Иахьа ианвар 9 ашәахьа ҳтәылаҿы ԥсшьара мшуп, убри аҟнытә ҳҭыҵуеит шәзышьцылахьоу амшаԥшаара астудиа аҟнытә акәымкәа, аҳҭнықалақь ахақәиҭра ашҭаҟынтә. Сара ишәзеиҭасҳәоит иахьатәи амш азы иҟаз ахҭысқәа ртәы, ишәҳарбоит иазҳархиаз анҵамҭа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рзы аминистрра аделегациа аофициалтә визитла Никарагуа ахада Даниель Ортега аинаугурациа алахәхаразы Никарагуа аҳәынҭқарра иаҭааит. Аԥсуа делегациа Никарагуа рыҟазаара аамҭа иалагӡаны иазгәаҭоуп еиуеиԥшым аминистррақәа рнапхгаҩцәеи дареи реиԥылара. Аԥснынтәи аделегациа анапхгара аиҭоит адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи уи ихаҭыԥуаҩ Олег Аршбеи. Аделегациа иалахәуп иара убас адәныҟатәи аусқәа рзы аминистрра аусзуҩцәа Мадина Зыхәба, Ҭенгиз Ҭарба, Сариа Џьопуа. Даниель Ортега 2016 шықәса ноиабр мзазы Никарагуа имҩаԥысуаз апрезиденттә алхрақәа рҟны аиааира игеит. Раԥхьаӡа акәны иара Никарагуа дахагылеит 1995 шықәса рзы, нас 2006 шықәсазы деиҭалхын аҳәынҭқарра хадас. Иазгәаҭатәуп Аԥсны иаахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәылеи ианазханаҵа ашьҭахь, Никарагуатәи аҳәынҭқарра раԥхьаӡа ҳтәыла ахьыԥшымра азхазҵаз шакәу. 2008 шықәса рзы, сентиабр 2 рзы, Никарагуа ахада Даниель Ортега инапы азҩан адҵа Аԥсны иаахыҵ Уаԥстәылеи рхьыԥшымра азхаҵаразы. Ианвар 6, 2017 шықәса рзы, асааҭ 7:30 рзы Аҟәа, афырхацәа аҳәаахьчацәа рымҩаду азааигәара иҟоу аԥсыжырҭақәа рҿы амца ицраҵаны анаҩс еихсны дыршьит 1977 шықәса рзы Очамчыра араион Ӷәада ақыҭан ииз Жьиба Роман Зураб-иԥа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра. Ацәгьоура ҟазҵаз иԥшааразы имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны. Ианвар 7 ауха, Маҷара агәаҭаратә ҭыԥ аҿы иаанкылан ԥшьҩык бџьарла еибыҭаз ауаа зҭатәаз амашьына. Заанаҵтәи аусҭҵаара мҩаԥызго аусбарҭа иамоу адырраҭарала, ирымырхыз абџьар ахәҭак ацәгьоураҿы рхы иадырхәоит ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Иаанкыло аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аамҭалартәи аанкыларҭахь инагоуп, аҳәоит аофициалтә саит. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Лев Ефим-иԥа Хайкин. Лев Хайкин акыраамҭа ажурналистцәа рхеилак апрезидиум далан, Аҟәатәи ауриацәа рхеилак Шалом дахагылан. 2015 шықәса рзы Аԥсны Ахада идҵала аԥсуа журналистикаҿы илагалазы, иара убас ажурнал Аҟәа Сохум аиҭашьақәыргыларазы Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа ахьӡ ду ихҵан. Аԥсны ажурналистцәа рхеилак излаанацҳауа ала, зҽаԥсазтәыз ажурналист Лев Хайкин аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргоит аҩашаҽны, ианвар 10 рзы, ажурналистцәа рхеилак рыклуб аҿы. Иҳаҩсыз ашықәсазы аҳәынҭқарратә аурыс театр имҩаԥнагаз аусура акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчареи рзы аминистрра ахьӡарақәа азгәанаҭеит. Аурыс театр напхгаҩыс Ираклиа Хынтба данаҭаха ашьҭахь атеатр шьаҭанкыла аҽаԥсахит, азгәалҭеит Ельвира Арсалеиԥҳа ашықәс анҵәамҭазы имҩаԥылгоз апресс-конференциаҿы. Ишәгәалаҳаршәар ҳҭахуп атеатр ахәаԥшцәа ирыднагалаз ақәыргыламҭақәа. Ҳазааҭгылоит иара убас сынтәатәи ашықәс иалагӡаны аурыс театр иаздырхиаз аспектакльқәа. Тартиуф, Рождество в доме Купиела, Чёрная курица уҳәа аурыс театр ахәаԥшцәа иддырбаз ақәыргыламҭақәа зегьы аҽлымҳара бзиа рыман. Шамахамзар, еснагь абилеҭқәа зегь аахәон, азгәеиҭоит аурыс театр анапхгаҩы Ираклиа Хынтба. Спектакли, которые мы выпустили в 16-м году, они очень популярны, посещаемые и очень хорошие отзывы наших зрителей. Это спектакль «Рождество в доме Купиела», который прекрасно идёт и будет идти и дальше, в феврале, и в марте, и в апреле. Это спектакль «Чёрная курица и подземные жители», детский спектакль, который просто произвёл фурор, и у нас были дни, когда были проданы все билеты до единого на этот спектакль. У нас большой зал, 500 мест. Это спектакль «Железный дровосек», тоже детский спектакль, тоже очень хороший, который привлёк большой интерес зрителей. Спектакль «Тартюф», который идёт уже много лет, мы его обновили, и он сейчас с большим успехом в нашем репертуаре. Это Мольер, классика. И в Новый год мы выпустили детский спектакль «Хроники Зазеркалья», который с огромным успехом шёл на протяжении 10 дней, два раза в день. Так что мы поработали очень хорошо. Мы сыграли за 2 месяца с октября, середины октября по середину декабря 2016 года больше спектаклей, чем за весь 2015 год. Ахәаԥшцәа шьҭа бзиа еицырбаны иҟалаз аспектакльқәа сынтәагьы атеатр арепертуар иалагалахоит, аха уи аҿы аусура аангылом, азгәеиҭоит Ираклий Хынтба. Актиорцәа аус адырулоит ақәыргыламҭа ҿыцқәа. Сынтәа атеатр аҿы иазгәаҭоуп акымкәа-ҩбамкәа апремиерақәа Урыстәылантәи арежиссиорцәа рықәыргыламҭала. Планируется сразу несколько премьер, и в том числе в постановке очень хороших, известных, приглашенных режиссеров из Российской Федерации. Первая премьера 2017 года — это спектакль «Пять вечеров» по известной пьесе Александра Володина. В апреле состоится премьера, 13-14 апреля. Затем мы выпускаем масштабный спектакль «Ревизор» Гоголя. И также у нас в планах детский спектакль и комедийный спектакль. «Ревизора» — это классика, это потрясающая пьеса, и она будет интересна и детям, и взрослым, и она очень актуальна, что те темы, которые там затрагиваются, они актуальны всегда. А «Пять вечеров» — это очень глубокая драма, там великолепные роли, очень серьезный будет спектакль постановки эстонского режиссера Антона Киселюса, молодого режиссера, очень талантливого. И этот спектакль о жизни людей после войны. Там речь идет о Великой Отечественной войне, но вот это вот ощущение внутренней неустроенности, тех проблем, которые испытывают люди. В этом спектакле это все будет переосмысленно и проявлено очень ярко и интересно. Это очень актуально, это людям нашим будет очень близко, поэтому я уверен, что мы обязательно сделаем хороший спектакль, и комедия нам нужна обязательно для того, чтобы это разрядка эмоциональная, будет очень смешной спектакль, пока название мы не раскрываем его, для того, чтобы люди просто вот посмеялись от души и вышли из зала с хорошим настроением. Аха уаанӡа аурыс театр аусзуҩцәа ахәаԥшцәа аанрыжьра мырҟазарада, зынӡа иаарласны, февраль 14 рзы ахәаԥшцәа ирбараны иҟоуп «Тартюф». Те спектакли, которые полюбились нашему зрителю, они будут регулярно показываться каждый месяц, каждую неделю. То есть наш театр перешел на режим работы, который свойственен полноценным репертуарным театрам. Мы регулярно работаем и ждем наших зрителей. Макьана ҳтәыла ауааԥсыра зегьы ргәалашәараҿы иҟоуп, акыраамҭа иагьаанхоит ҳәа агәра ганы сыҟоуп, 2016 шықәса рзы Аԥсны имҩаԥысуаз зегь реиҳа зымҽхак ҭбааз аспорттә усмҩаԥгатә ашьапылампыл асразы ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа рчемпионат КОНИФА. Ашьапылампылтә ныҳәа азҿлымҳара ду аман ҳтәыла аҩныҵҟа мацара акәым, уи анҭыҵгьы. Ачемпионат амҩаԥысшьа атәы еиҭарҳәарц Аԥсныҟа иааит 100-ҩык инарзынаԥшуа ажурналистцәа. Иҳаҩсыз ашықәс аспорт аҭоурых аҿы хымԥада иаанхоит, аха ҳазҭалаз 2017 шықәса рзы ҳтәылаҿы иазгәаҭоу, насгьы иарбан адунеи жәларбжьаратәи еицлабрақәоу аԥсуа спортсменцәа злахәхо атәы ҳзеиҭеиҳәеит абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба. Аспорт хкқәа рызегьы рыӡбахә уҳәозар, зхы иақәиҭу ақәԥара ари ашықәс ҳазҭалаз ирацәаны егьырҭ адунеи ҳәынҭқаррақәа рҟны ақәгылара азин рымоуп. Абокс хаҭала уҳәозар, аҷкәынцәа анрылукааратәы профессионалтә ҳасабла абокс азҿлымҳара назышьҭуа, урҭгьы наҟ Америкатәыла, егьи Болгариа, еиуеиԥшым аспорт хкқәа мҩаԥгараны иҟоуп. Убрахь аиҿцәажәарақәа ҳаман уажәааигәа, абри ашықәс нҵәаанӡа Москва аиҿцәажәарақәа ҳаман, аҷкәынцәа аполитика иаламгалакәа абри аспорт ақәгылара азин роуратәы, егьырҭ адунеи жәларбжьарақәа, ҳәынҭқаррақәа рҿы аицлабрақәа имҩаԥырго. Иара убас ҳтәыла аҩныҵҟа еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла ахраҿагаразы аицлабрақәа мҩаԥысран иҟоуп. Ари зегьы згәы бзиоу аҿар рааӡараҿы акыр аҵанакуеит. Сынтәа ҷыдала хшыҩзышьҭра аҭахоит ақыҭа школқәа рҵаҩцәа рҿы аспорт аларҵәара, азгәеиҭеит Баграт Хәытаба. Ақыҭаҟны инхо аҿар ахәыҷқәа аспорт азҿлымҳара назрышьҭратәы, нас еиуеиԥшым аспорт ампылқәа роума, егьи амҵәышәымпылқәа роума, иаҭаху еиуеиԥшым, нас излаҳалшо ала ацхыраара раҳҭаратәы ақыҭақәа рҟны аспорт ҿиароуп. Избан акәзар, икым-ҩбам ақыҭақәа, уажәы зегьы срылст сҳәар, иашахаӡом. Сахьыҟаз ақыҭақәа рҟны даараӡа издыруеит ахәыҷ бзиақәа шызҳауо, аспорт азҿлымҳара азышьҭратә иҟало, убарҭ азҿлымҳара назышьҭны, ишаҭаху еиԥш амҩа иқәҳҵар ҳәа, абас абри ашықәс азыҳәан иаҳгәеиҭоуп. Абасала, ҳазҭалаз ашықәсазгьы иаҳзыԥшу маҷым. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.